para dili pait imong palaya badi nga ni ang himuha. Inad-ad nga palaya butangi dayon og asin kanang sakto gyud sa pangtimpla na nimo kay mao na imuhang timpla gyud the entire nimo nga pagluto. Lunod gyud diha dayon og bombay, sunod dayon ang ahos, pataw-tawre, isunod dayon ang kamatis. Mas daghang kamatis, mas lami, pero kay tungod kay gamay ra kog kamatis gyud, unang ana ra kagamay, pero mas lami gyud na og daghan og kamatis badi. Isunod na to dayon diha ang atsal. Pagbutang gyud og atsal nga ni basta kay humot gyud siya, imong niluto sa ni atsal. Sunod na to dayon ang imuhang ampalaya nga dala na sa asin na to ganina, wala na to hugasin mo na sa serve as timpla na to dayon sa tibuok pagluto nimo. Lunod na to dayon diha ang kuan itlog. Anya ayaw na siya o kaya dayon pagahia sa gamay ang itlog o kaya para masagol-sagol gyud, pero ayaw pala biyog ukay kay the more ka mag-ukay the more magkapait ng palaya. So mas maayo nga dili gyud ka magsige ukay. Palutoa siya kadali, dali ram na kay 1 to 2 minutes. Dapat ra gyud haunon na nimo kay ma-overcook mo pud ang imong palaya. Ana ra gyud ka simple, pwede na siya dayon nimo kaunon. Dali ra kay pagluto og palaya nga dili pait.